מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף ח' עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מי שיש לו אוכלים מרובים ונכסים מועטים. א מענטש האט אסאך מענטשן, האט א גרויסע שטוב, זיין ווייב, זיינע טעכטער, א גרויסן שטוב, אסאך מענטשן וואס ווילן מיטעסן, זיי אלע ווילן האבן פלייש. זאגט די משנה, איך האב א געדאנק פאר דיך. אויפן שלמים, דארט זאלסטו זיין ברייט, אויפן עולה, דארטן זאלסטו קארגן. דאס הייסט, מען רעדט צו דעם איד, וואס קיין עין הרע גרויסע משפחה האט ער, אבער אין געלט דארט פעלט אים. און פאר דעם זאג איך דיר, קוק איך האב א גוטע עצה פאר דיך, דו דארפסט דאך האבן פלייש פאר דיין משפחה, איז אויפן שלמים דארט זיי ברייט, ווייל פון דעם שלמים קען מען דאך עסן, איז זיי ברייט דארטן, מה שאין כן אויפן עולת ראיה, מוזטו טאקע מקריב זיין, ווי מען האט שוין געלערנט אין די משנה איז דא א מינימום פרייז וויפיל מען דארף צאלן דערפאר, אבער דארטן נעם נאר די מינימום פרייז, און מער ווי דאס זאלסטו נישט צולייגן. און פאר דעם זאגט די משנה, מביא שלמים מרובים ועולות מועטות. וואס איז אבער איינער פארקערט, נכסים מרובים ואוכלים מועטין. וואס איז אבער, געלט האט אסאך, אבער מענטשן וואס וועלן מיטעסן, האט נישט אסאך, א קליינע משפחה האט ער. איז דעמאלט זאגט די משנה פארקערט, מביא עולות מרובות, זיי ברייט אויפן עולה חלק, ושלמים מועטין, און אויפן שלמים, דארט וועסטו דיך אביסל קארגן, דו ווילסט דאך נישט האבן פלייש זאל סתם נישט ווערן געגעסן, דא א פראבלעם פון נושא, איז פאר דעם אויפן שלמים זייט דארט זאלסטו קארגן, נעם אביסל א קלענערע שלמים, אוודאי די מינימום פרייז דאס דארפסטו צאלן, אבער גיי נישט סתם ברייט ווייל ס'איז א שאד ס'זאל סתם איבערבלייבן פלייש, מה שאין כן ביי די עולות, דארט מוזטו זיין ברייט. זה וזה מיעוט. אויב די משפחה איז קליין, געלט האט ער אויכעט נישט, על זה נאמר, מעה כסף און שתי כסף. אויף דעם האבן מיר שוין געלערנט אין די משנה, ווי בית הלל האט אונז געזאגט, די עולה דארף זיין מעה כסף, און די שלמים דאס דארף זיין שתי כסף. זה וזה מרובים, וואס איז פארקערט טאמער ער איז א ברייטער מענטש, זאלסטו וואוסן, געלט האט ער אסאך, קינדער האט ער אסאך, א גרויסע משפחה, אסאך אוכלים. אויף דעם זאגט די משנה, על זה נאמר, איש כמתנת ידו, כברכת ה' אלוקיך אשר נתן לך. זיי ברייט אויפן עולה חלק, זיי ברייט אויפן שלמים חלק, ברוך השם ס'גייט דיר גוט. און פאר דעם זאגט די תורה, איש כמתנת ידו, כברכת ה' אלוקיך אשר נתן לך. זאגט די הייליגע גמרא, שלמים מרובים מהיכא מייתי הא לית ליה. די גמרא פרעגט א פשוטע קשיא אויפן ערשטע פאל פון די משנה. די משנה האט גערעדט אין א פאל האט אוכלים מרובים אבער נכסים האט ער ווייניג. באמבעדיגע עצה, גיי קויף אסאך שלמים. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווי זאל ער נעמען די געלט פאר די אסאך שלמים, ער האט דאך נישט אסאך נכסים. וואס פאר אן עצה געסטו אים דא? און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא'ס תירוץ, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, און לאמיר זיך דערמאנען א מחלוקת וואס מ'האט געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד. אויפן פריערדיגן עמוד האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן חזקיה מיט רבי יוחנן. די דין פון טופל, מען קען צולייגן מעות מעשר שני געלט צו קויפן א בהמה. ווי אזוי ארבעט דאס? דאס הייסט אזוי, די מענטש, די חיוב, ער מוז גיין מקריב זיין א קרבן. די קרבן קען מען נאר קויפן פון מעות חולין. יעצט למעשה ער דארף האבן מער ווי נאר דעם חיוב, ער דארף האבן מער פלייש. האב איך געהאט אן עצה, נעם מעות מעשר שני. און די שאלה איז יעצט געווען, ווי אזוי זאל איך יעצט ווייטער גיין דערמיט? חזקיה זאגט, די וועג וואס דו דארפסט עס טון איז, דיין ערשטע בהמה, מקיים זיין די מצוה, דאס וועסטו מאכן מיט מעות חולין. שפעטער וועסטו צולייגן נאך בהמות, וועסטו האבן א צווייטע, א דריטע בהמה, וויפיל דו וועסט נאר האבן, זיי קענסטו אלעס קויפן פון מעות מעשר שני. אבער די ערשטע בהמה, מיט דעם וועסטו יוצא זיין, אויף דעם זאלסטו וויסן מוזטו נוצן דיין אייגענע געלט. רבי יוחנן זאגט ניין. טופל מיינט צו זאגן, איך קען מישן געלטער, איך נעם מיין פריוואטע געלט, איך מאך א top-up פון מעות מעשר שני, און אזוי קען איך קויפן שענער און גרעסער. דאס איז די וועג וואס מען מאכט טופל. רבי יוחנן ברענגט א ראיה צו זיך, חזקיה ברענגט א ראיה צו זיך, דאס איז געווען וואס מ'האט געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד. יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזערע קשיא. ער פרעגט אים שלמים מרובים מהיכא מייתי, הא לית ליה, דער מענטש האט דאך נישט קיין געלט. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, כ'האב א געדאנק, טופל, לאמיר נוצן די עצה פון טופל. ער גייט דא מישן געלט. ער קויפט א בהמה, אבער לייגט צו געלט פון מעות מעשר שני, קען ער קויפן אסאך בעסער, קען ער קויפן אסאך שענער, און פאר דעם ומביא פר גדול, ברענגט ער א גרויסע פר, און מיט דעם איז ער יוצא די מצוה. סיי איז יוצא די מצוה, סיי האט אסאך מער פלייש פאר זיין גאנצע משפחה, און זיין קאסע, זיין אייגענע געלט איז נישט געווארן אסאך ווייניגער פון דעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא אמר ליה רב ששת, פרעגט רב ששת צו רב חסדא, הרי אמרו טופלין בהמה לבהמה. איז לכאורה דארף מען דא פארשטיין, וואס קומט ער דא פרעגן? און פאר דעם פרעגט די גמרא גלייך, מאי קאמר ליה? וואס קומט יעצט פרעגן רב ששת צו רב חסדא? דאס הייסט לכאורה רב חסדא'ס עצה איז געווען, לייג צו געלט פון מעות מעשר שני. ווער דאס? אין אנדערע ווערטער רבי יוחנן. נעם דיין געלט, נעם מעשר שני געלט, מיש עס אויס, און עסט האבן אסאך מער פלייש. און יעצט קומט ער אים עפעס פרעגן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מאי קאמר ליה, וואס קומט דער רב ששת פרעגן? און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, אילימא הכי קאמר ליה, אפשר די טענה פון אים איז, ווי קענסטו געבן אן עצה גיי מישן געלט, הרי אמרו טופלין בהמה לבהמה, אונז האבן דאך געזאגט וואס דו זאלסט טון איז, לייג צו בהמות, און אז איך זאג דיר לייג צו בהמות, מיינט עס צו זאגן גיי נישט מישן געלט, אבל לא מעות למעות, אבער גיי נישט מישן געלט. און פאר דעם פרעגט אים, ווי קענסטו געבן אזא סארט עצה, מישן געלטער? אונז האבן דאך געלערנט, זאלסטו וויסן, טופלין בהמה לבהמה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אויב ווילסטו מיר זאגן, דאס איז געווען זיין טענה, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, ווי קענסטו גיין פסק'ן ווי רבי יוחנן, וואלסט געדארפט פסק'ן ווי רבי חזקיה, ער קריגט זיך דאך. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ווי קען דאס זיין? ולימא ליה, אויב זיין טענה איז, גיי נישט מישן געלט, זאל ער מיר זאגן, איין מינוט, דו זאגסט מישן געלט? חזקיה אליינס האט דאך געזאגט, אין טופלין מעות למעות. דאס הייסט, לאמיר צוריק גיין צו די ווערטער פון חזקיה. אז מען גייט צו דף ח' עמוד א', זעט מען די ווערטער פון חזקיה זייער קלאר געווען, טופלין בהמה לבהמה, און ער זאגט זייער קלאר, ואין טופלין מעות למעות. און פאר דעם, פארוואס מוזטו קומען פרעגן, אין אנדערע ווערטער גיי פסק'נען ווי חזקיה, און פארוואס געסטו יענעם א עצה צו מישן געלט, און דיינע ווערטער וואס דו נוצט איז, הרי אמרו טופלין בהמה לבהמה, וואס פון דעם איז משמע אז מען מעג נישט נוצן געלט. חזקי נוצט די ווערטער מען טאר נישט מישן געלט, ברענג די ווערטער פון חזקי אליינס, ואין טופלין מעות למעות. אלא צו מסביר זיין אז דאס איז געווען די טענה פון רב ששת צו רב חסדא, קען נישט זיין. ממילא מוז איך זאגן, אלא הכי אמר ליה, דאס איז געווען די ווערטער פון רב ששת צו רב חסדא, הרי אמרו אף טופלין בהמה לבהמה. וואס קומסטו מיר נאר געבן איין עצה? מען קען מישן געלטער. ס'איז דא נאך א עצה. וואס איז די נאך א עצה? קויף נאך א בהמה. די ערשטע בהמה זאל זיין פון חולין, די צווייטע, דריטע, פערדע, וויפיל פלייש דארפסט נאר האבן, דאס וועסטו קויפן פאר מעשר שני געלט. פארוואס געסטו מיר נישט די עצה? פארוואס געסטו נאר די עצה פון מישן געלטער? נאר אויף דעם וואונדערט זיך די גמרא כמאן. לכאורה די עצה וואס מ'האט יעצט געגעבן, צו גיין אדער מישן געלט, אדער א option, אדער דאס אדער דאס, צולייגן נאך בהמות, כמאן ווי וועם גייט עס? לכאורה דלא כחזקיה, דלא כרבי יוחנן. לכאורה דאס גייט נישט ווי קיינעם נישט. לאמיר אנקוקן א מינוט די ווערטער פון חזקיה. די גמרא זאגט, אונז האבן דאך פריער געהאט, חזקיה זאגט אונז, ווען דו ווילסט דא גיין מאכן די מצוה פון טופל, נישט מצוה, דו ווילסט גיין מאכן טופל, וואס דו דארפסט טון איז לייג צו נאך בהמות. איז די לשון הברייתא געווען, בית הלל אומרים, אכילה ראשונה מן החולין, מכאן ואילך מן המעשר. האבן מיר געלערנט וואס מיינט צו זאגן, די אכילה ראשונה, דאס הייסט די ערשטע בהמה וואס מיט דעם ביסטו מקיים די מצוה, דאס גייסטו יעצט לייגן אויפן טיש, דאס וועסטו גיין עסן פון חולין געלט, און שפעטער וועסטו צולייגן נאך בהמות וואס קומען פון מעשר געלט. זעה קלאר אז חזקיה האט געהאלטן, די איינציגסטע option וואס איך קען דא מאכן איז, צולייגן בהמות, מישן קען איך נישט. יעצט לאמיר אויך אנקוקן שיטת רבי יוחנן. רבי יוחנן האט אונז אויך געזאגט, דו קענסט מישן געלט. און די לשון וואס ער האט גענוצט איז געווען, מערבין, מען קען מישן. דאס הייסט זיין איינציגסטע option וואס איז געווען, איז מישן געלטער. נעם דיין געלט, מעשר שני געלט, מיש עס צוזאמען, עסטו קויפן עפעס בעסערס. אבער גיין לייגן נאך א בהמה האט ער לכאו' געהאלטן אז מען קען נישט. און פאר דעם וואונדערט זיך די גמרא יעצט. די רב ששת קומט פרעגן אויף רבי יוח אויף רב חסדא, וואס געסטו נישט א צווייטע עצה חוץ פון מישן געלט, זאגסטו דא נאך א עצה צו קויפן נאך בהמות? אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ס'נישט דא אזא שיטה וואס האלט ביידעס קען איך טון, אדער דאס אדער דאס האמער געהאט, אבער ביידעס קען איך נישט. און וכי תימא וועסטו אפשר ווילען טענה'ן, ניין ניין ניין, נאר אמוראי הוא דפליגי, דווקא חזקיה מיט רבי יוחנן, צווישן זיי קריגן זיי זיך, און יעדער געבט נאר איין option און ער איז זיך חולק מיט די אנדערע option. אבער מתניתא לא פליגי, אבער די ברייתא אליינס זאגט אז זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך אן option, דו קענסט נוצן געלט וואס דו מישט, וואס דו קויפסט נאך א בהמה, קענסט עס מאכן ווי דו ווילסט. אויף דעם פרעגט די גמרא א מינוט ווי אזוי ארבעט עס? און אויף דעם זאגט די גמרא קלאר, אויב וויל איך גיין מיט רבי יוחנן, אין די ברייתא זאגט מען זייער קלאר די איינציגסטע option איז מערבין, און דארטן קען איך נישט איינטייטשן רבי יוחנן זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך א וועג, ס'איז נישט דא נאך א וועג, די איינציגסטע וועג איז מערבין מישן געלטער, קויפן נאך בהמות, האט ער קלאר געהאלטן אז נישט. נאר וואס ווען די גמרא זאגט דא, אפשר די ברייתא יא, מיינט די גמרא צו זאגן די ברייתא פון חזקיה. אפשר די ברייתא פון חזקיה, קען איך דאס אויסטייטשן אז די ברייתא איז מסכים אדער עס צו צולייגן נאך בהמות, אדער עס צו מישן געלט. אבער אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, קוק עס אן די ברייתא, והא קתני אכילה ראשונה מן החולין. די ברייתא זאגט דאך זייער קלאר אז די אכילה ראשונה דארף קומען פון חולין. דאס מיינט צו זאגן, מיין גאנצע ערשטע בהמה קומט אויפן טיש נאר חולין, אן געמישטע מעשרות, און שפעטער נעקסטע בהמות, דאס קען זיין פון מעות מעשר שני. איז לכאורה ווייטער זעה איך פון די ברייתא אז די ברייתא האט נאר געגעבן איין option. איז פאר דעם אז רב ששת פרעגט צו רב חסדא, וואס איז מיט די צווייטע option וואס דערמאנסטו דאס נישט? לכאורה קלאפט עס ווי קיינעם נישט, נישט חזקיה, נישט רבי יוחנן, נישט די צוויי ברייתות, און פאר דעם דארף מען פארשטיין דא וואס איז די טענה פון רב ששת צו רב חסדא. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די ברייתא, די ברייתא וואס חזקיה האט געברענגט, קען איך איינטייטשן אז זי איז מסכים מען מעג מישן געלט אויכעט, ווייל מאי אכילה ראשונה, שיעור דמאי אכילה ראשונה מן החולין. די ברייתא מיינט נישט צו זאגן די גאנצע בהמה וואס איך שטעל אויפן טיש דארף זיין פריוואטע געלט. די ברייתא מיינט צו זאגן די שיעור וואס איך גיי עסן פון דעם, דאס מוז זיין די ערשטע ביס, די ערשטע שיעור מוז זיין א שיעור וואס איך קען יוצא זיין מיט דעם די מצוה פון חגיגה, און דאס מוז זיין גענוג געלט אינעווייניג אז איך טאקע יעדער איינער זאל האבן פון דעם א שטיקל חגיגה געגעסן פון מעות חולין. די צווייטע ביס וואס איך גיי שפעטער עסן, דאס מעג שוין קומען פון מעות מעשר שני. און פאר דעם קען איך איינטייטשן אז די ברייתא איז מסכים צו צוויי וועגן, אדער צו לייגן צוויי בהמות אויפן טיש, די ערשטע בהמה איז אינגאנצן חולין, די צווייטע און ווייטער דאס איז מעשר שני, אדער מיינט די ברייתא צו זאגן, די ערשטע עסן וואס איך נעם, די ערשטע מאל וואס איך עס, אה דאס דארף זיין פון דיין אייגענע געלט, אבער שפעטערדיגע עסן, דאס קען זיין טאקע אויסגעמישט און דארטן קען איך שוין האבן מעשר שני אויכעט. מוז איך האבן אפאר בהמות? ניין. און פאר דעם זאגט די גמרא, דאס האט רב ששת פארשטאנען, אז די ברייתא איז מסכים אז ס'איז דא צוויי וועגן פון גיין מאכן טופה, און אויף דעם זאגט ער, דו רב חסדא ברענגסט מיר נאר איינס, לכאו' איז דא נאך א וועג, וואס איז די צווייטע וועג? אדער מישן געלט ווי דו האסט געזאגט, אדער דו ווילסט קען איך אויך גיין נוצן נאך בהמות. וועלכער זאגט דאס? נישט חזקיה נישט רבי יוחנן וואס זיי האבן געהאלטן נאר איינס ארבעט, אבער די ברייתא, לכאורה די ברייתא איז מסכים צו ביידע זאכן, און איך קען פארטייטשן די ברייתא אויף ביידע וועגן, און פאר דעם זאגט אים, דו געסט נאר איין עצה, זאלסטו וויסן, אין אמת ניין ס'איז דא נאך אן עצה. אמר עולא אמר ריש לקיש, זאגט רבי עולא, זאגט עולא בשם ריש לקיש, א נייע זאך, אז הפריש עשר בהמות לחגיגתו, א מענטש וואס האט אוועקגעלייגט 10 בהמות, איך וויל האבן ברייט, 10 בהמות, די אלע 10 דאס איז אלעס מיין שלמי חגיגה, פיין, מעג ער טון. אבער יעצט הקריב חמש ביום טוב הראשון, אויפן ערשטן טאג יום טוב האט ער נאר מקריב געווען פינף פון זיי, וואס מיט די אנדערע פינף? קען איך יעצט קומען צומארגנס און גיין דאס מקריב זיין? אפשר נישט, בל תוסיף. די מצוה איז פון אותו וחגותם אותו חג, יעדע איינס בלשון יחיד, איין טאג, די ערשטע טאג לכאורה דעמאלטס איז די מצוה פון גיין מקריב זיין א חגיגה, און איך האב מקריב געווען פינף, יעצט זאל איך מקריב זיין נאך פינף אויפן צווייטן טאג, אפשר א פראבלעם פון בל תוסיף. און אויף דעם האט עולא געזאגט זאלסטו וויסן, בשם ריש לקיש, חוזר מקריב חמש ביום טוב שני, יום טוב שני קענסטו קומען, קענסט מקריב זיין נאך פינף דעמאלסט. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן קריגט זיך און ער זאגט ניין, כיוון שפסק, שוב אינו מקריב. איינמאל האב דיר שוין אויפגעהערט, דו האסט געמאכט דיין פינף, יעצט האסטו אפגעהאקט, די אנדערע פינף, קענסט נישט מקריב זיין אלס שלמי חגיגה, קענסט עס מקריב זיין סתם אלס שלמים, עס עס מוזן מקריב זיין סתם אלס שלמים, אבער אלס שלמי חגיגה, דאס וועסטו נישט קענען מקריב זיין, א פראבלעם פון בל תוסיף. אמר רב אבא, זאגט אבער רב אבא ולא פליגי, נעם עס אן זאלסטו וויסן נישט דא דא קיין מחלוקת צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן. כאן בסתם. דאס וואס מ'האט געזאגט אויפן צווייטן טאג יום טוב קען ער נישט מקריב זיין, רעדט זיך האט גארנישט גרויס געזאגט. סתם, ער האט געזאגט דאס זענען מיינע שלמי חגיגות, איך וויל זיי מקריב זיין. פינף האסטו געמאכט אויפן ערשטן טאג, אנדערע פינף וועסטו נישט קענען קומען מארגן מקריב זיין אלס שלמי חגיגה. אבער כאן במפרש. אבער אויב זאגט ער אנדערשט, איך האב דא 10 בהמות, אלע שלמי חגיגה, און אלע פון זיי וויל איך מקריב זיין אויפן ערשטן טאג, דאס הייסט ער זאגט עס קלאר, באמת זיי אלע דארפן קומען אויפן ערשטן טאג, דעמאלס זאלסטו וויסן, האלט רבי יוחנן אויכעט, קענסטו קומען אויפן צווייטן טאג, און דו קענסט זיי יא מקריב זיין אויפן צווייטן טאג. וואס איז דער חילוק? חילוק איז זייער פשוט. אויב האסטו גארנישט געזאגט, פארשטיי איך פון דיך אז דו ווילסט מחליט זיין, ערשטן טאג וויל איך מקריב זיין א חלק, צווייטן טאג וויל איך מקריב זיין, דו האסט זיי נישט designate פארן ערשטן טאג. און ווען איך קום יעצט אויפן צווייטן טאג, איז דאס נישט קיין השלמה פון וואס איך האב נישט געטון נעכטן. אויב אזוי איז דאס אסור. אויב אבער האסטו אלע באמת designate פארן ערשטן טאג, נאר גראדע האסטו נישט געטון דאס נעכטן, קומסטו יעצט ביסטו נאר משלים פון נעכטן. מיר ווייסן נאך חגיגה האט א דין פון השלמה, וואס מ'גייט נאך זען ווייטער אין די קומענדיגע משנה. אויב אזוי ווייס איך ס'איז דא א דין השלמה, קום איך יעצט אויפן צווייטן טאג, איך בין נאר משלים וואס איך האב נעכטן אנגעהויבן. משלים זיין דאס מעג איך טון. און פאר דעם זאגט אפילו רבי יוחנן האט אויך געהאלטן אויב זאג איך קלאר אז באמת אלע פארן ערשטן טאג, דעמאלס זאלסטו וויסן האט רבי יוחנן אויך געהאלטן אז אויפן צווייטן טאג קען איך זיי קומען מקריב זיין. נאר די גמרא שמועסט עס אויס. האי סתם היכי דמי, וואס הייסט סתם קען איך עס נישט מקריב זיין וואס מיינט עס? אילימא דליכא שהות ביום ליקרב, אויב איז נישט געווען גענוג צייט צו גיין מקריב זיין, האי דלא אקרבינהו, משום דליכא שהות ביום, וואס גייט מיך אן צו איך האב יא געזאגט איך האב נישט געזאגט, אויב פשוט טעכניש מיין צייט איז מיר אויסגעלאפן, איז אוודאי ער מיינט פשוט מקריב זיין א חגיגות, און אוודאי וואלט ער אלעס געוואלט מקריב זיין אויפן ערשטן טאג, און אז איך האב עס נישט קענען משלים נעכטן בין איך עס משלים היינט אפילו איך האב גארנישט קלאר געזאגט. ואלא דלית ליה אוכלין אויב ס'נישט דא מענטשן וואס זאלן עס עסן פאר דעם קען עס נישט מקריב זיין אויפן ערשטן טאג. איז ווייטער האי דלא אקרבינהו דלית ליה אוכלין דאס איז נאר א טעכנישע זאך עס פעלט מענטשן זאלן עסן, איז דאס ווייטער השלמה ווען איך קום מארגן אה יעצט האב איך ווייטער מענטשן זאלן קענען עסן קען איך עס יעצט מקריב זיין בין איך ווייטער נאר משלים פון נעכטן. אויב אזוי אפילו עס איז נאר געווען סתם וועט רבי יוחנן אויכעט מסכים זיין אז מען מעג עס מקריב זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא לא צריכא, די עיקר שהות ביום, ואית ליה אוכלין, זאלסטו וויסן, ס'איז דא עסערס, ס'איז דא גענוג צייט, ומדבקמא לא אקרבינהו, און אויף דעם זאגט רבי יוחנן, וויבאלד נעכטן האסטו דאך געקענט מקריב זיין, האסט געהאט גענוג מענטשן זאלן עסן, און נאך אלץ ביסטו געגאנגען האסט עס נישט מקריב געווען, אה, שמע מינה שיורי שרינהו, פארשטיי איך האסט עס פשוט איבערגעלאזט, יעצט גיין פשוט איבערלאזן זאכן און יעצט פשוט נעקסטן טאג, זאלסטו וויסן דאס ארבעט נישט. מה שאין כן אויב האב איך עס קלאר designated און יעצט בין איך נאר משלים, אין אזא פאל אוודאי מעג איך עס יא. והכי נמי מסתברא, דכי אתא רבין אמר רבי יוחנן, עס צו זעהן רבי יוחנן אליינס האט אויך אזוי געזאגט, ער זאגט אז הפריש עשר בהמות לחגיגתו, הקריב חמש ביום טוב ראשון, איז חוזר מקריב חמש ביום טוב שני, רבי יוחנן אליינס זאגט, אויפן צווייטן טאג קענסטו מקריב זיין די אנדערע פינף. אימא קשיא אהדדי, איז דאס נישט קיין סתירה רבי יוחנן אליינס, מעג איך יא מקריב זיין מעג איך נישט מקריב זיין? אלא לאו שמע מינה, כאן בסתם, דעמאלטס קענסטו נישט מקריב זיין, כאן במפרש, איז דאס נאר א תשלומין, און תשלומין מעג איך משלים זיין אויף קומענדיגע טעג, שמע מינה, אז ווייטער רבי יוחנן קריגט זיך נישט, נאר ער רעדט זיך אין א פאל פון סתם, דעמאלטס טאקע אסור, אבער אין א פאל וואס מפרש, דעמאלטס אוודאי וועט ער מסכים זיין מען מעג. איתמר נמי, אמר רב שם בר אבא אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא שלא גמר, אבל גמר חוזר ומקריב. וואס הייסט רבי יוחנן אליינס זאגט א דין, לא שנו אז ס'איז אסור צו מקריב זיין אויפן צווייטן טאג, אלא שלא גמר, אבל גמר חוזר מקריב. וואס הייסט מאי גמר? אילימא גמר קרבנותיו האט שוין געענדיגט אלע צען, מאי מקריב וואס זאל ער יעצט מקריב זיין שוין אלעס מסודר? אלא שלא גמר היום, די טאג האט זיך נישט געענדיגט. און דווקא ווייל די טאג האט זיך נישט געענדיגט, און דו האסט מחליט געווען ווייסטו איז גענוג פאר היינט, מארגן איז דא נאך א טאג מארגן קען מען נאכאמאל מקריב זיין. זאגט רבי יוחנן ניין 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 מארגן קען מען נישט נאכאמאל מקריב זיין. פארוואס? ווייל חגיגה דארף מען ברענגען אויפן ערשטן טאג, סתם נאכאמאל גיין אויפן נעקסטן טאג מקריב זיין? פראבלעם פון בל תוסיף. אבל גמר היום, אויב פשוט די צייט איז דיר אויסגעלאפן, און באמת פארשטייסטו עס אלעס פונעם ערשטן טאג נאר כ'האב נישט געהאט גענוג צייט, אויב אזוי חוזר מקריב. אקעי האסטו משלים ווען זיי האבן נישט אנגעהויבן נעכטן, ווייל השלמה דאס איז מותר, אבער נאכאמאל אנהייבן מקריב זיין פריש דאס קען איך נישט טון. און פארדעם ווען רבי יוחנן האט גע'אסר'ט אויפן צווייטן טאג מקריב זיין, איז נאר ווייל ער וויל יעצט נאכאמאל אנהייבן. כ'האב נעכטן מקריב געווען, כ'וועל היינט מקריב זיין, יעדן טאג וויל איך מקריב זיין חגיגות. אויף דעם זאגט ער ניין, ס'איז א פראבלעם פון בל תוסיף. צו ענדיגן וואס כ'האב נעכטן אנגעהויבן און יעצט משלים זיין, אין אזא פאל זאגט ער זאלסטו וויסן אפילו רבי יוחנן וועט מסכים זיין, און פאר דעם האט ער פריער געזאגט זאלסטו וויסן, באמת איז דא בכלל נישט קיין מחלוקת, און דאס איז וואס רבי אבא זאגט, ולא פליגי זיי צוויי אין אמת קריגן זיך בכלל נישט.